Зияткерлік мектептегі психологиялық қызмет оқу процесін сүйемелдеудің тиімділігін қамтамасыз ететін психологиялық факторларды зерттейді және бағалайды. Осы маңызды әрекеттерді жүзеге асыру мақсатында психологиялық кабинет қайта жаңартылды. Үш аймаққа бөлінген кабинеттің біріншісінде оқушылармен топтық дамыту жұмыстары жүргізіледі. Түрлі тақырыптар бойынша тренингтер мен психологиялық сабақтар осы жерде ұйымдастырылады. Кеңес беру аймағында әр түрлі қиындықтың алдын алу, жеңілдету, немесе еңсеру үшін жан-жақты психологиялық кеңес уақытылы көрсетіледі. Оқушылар мен қызметкерлердің ең сүйікті бұрышы релаксация аймағы саналады. Бұл жерде мектеп психологтары эмоционалдық қысымды бәсендету үшін түрлі жаттығулар ұсынады. Мектептегі психологиялық қызмет әрбір баланың толыққанды психологиялық және тұлғалық дамуына әсер етеді. Оқушылардың жеке тұлға ретінде қалыптасуына, олардың шығармашылық мүмкіндіктерінің ашылуына, қабілеттері мен бейімділіктерінің дамуына көмектеседі. Осындай бағыттарда өткізілген жұмыстардың нәтижесінде мектеп ішінде жағымды психологиялық атмосфера қалыптасады.